Онтон бу бүгүн Үөһээ Бүлүүбүт Өрөгөйдөөх күнүгэр биһиги Кэнтикпит нэһилиэгэр өр күүппүт спортивнай залбыт арыллан эрэр. Бу үтүө дьыала хамсааһын мин Сахам сирэ хүрбэ биирис үйэ программанан тутулунна. 2016 сыллаахха тысячный объект бастакы этаба хаҕаламмыта. Бу онтон 4 сыл буолан бараммыт, 3 сыл буолан бараммыт бу иккис этаба спортивнай залбыт тутуллан киирдэ. Бу спортивнай залбыт отто үтүө дьыала хамсааһын 1141 объега буолла. Бу 4 сыл иһигэр холобура 141 объект бу үтүө дьыала хамсааһынынан тутуллубут эбит. Онтон эрдэ биһи спортивнай залбыт суох этэ. Билигин өр күүппүт, үөрүүлээх көмөт үүнэн таҕыста. Бу икки этээстээх спортивнай зала 15 төһүйбэт өттөөх, уонна административнай өттө бу икки этээстээх. Бу объекпытыгар ветеринария, почта, АТС уонна некоммерческай организациялардаахпыт икки. Онтон быйыл тоҕо ити фонда аһылын биллэрдибиттэ. Оттон ханнык баар библиотека аан бастаан дьиҥинэ фондата буоллаҕа дии. Фонда хаамай акылаада буолар библиотека акылаада. Ол иһин ити фондаҕа биһиги үлэлэһээрибит именно бу быйылгы сылы онно анааммыт тэрийдибит. Онтон бүгүн биһиги Үөһээ Бүлүүбүт оройуона тэриллибитэ күнүн төрөөбүт күнүм диибит түбэһиннэрэммит бу фондабыт сылын арыйыы курдук тэрийдибит уонна ол онно хөп түбэһиннэрэммит аан дойдуга олунньу 14 күнүгэр бу 12 сылтан туох подари библиотеке книгу, книгу диэн акция ыытыллар. Ол онно хөп түбэһиннэрэммит биһиги бу хаһыстаһылбытын библиотекаҕа бу февраль хаҕаланыытыттан акция ыытар буоллубут. Ол курдук буоллана бүгүн эмиэ ол акция буолар. Бэһэҥиттэн буолла биһиэхэ нэдиэлэни быһа буолуохтаах наһаа элбэх нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара биирдиилээн киһи кэлэн кинигэ бөҕө биэрэн эрэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар бүгүн үөрүүлээх күн. Улуус төрөөбүт күнүгэр элбэх социальнай уонна бу атын даҕаны аналлаах объектар арылыннылар. Ол курдук Россия үрдүнэн бара турар инфраструктура модернизациятыгар комплекснай былаанынан биһи республикабытыгар 16 аэропорт, аэродром оҥоһуллуохтаахтар кэлэр биэс сыл иһэр. Ол иһигэр олортон бастакыннан бу бүгүн Үөһээ Бүлүү аэропордун дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Ити бу тыа улууһугар улахан механавар тохуолталаах түгэн тоҕо диэтэххинэ аэропорт хаһан баарар тыын вопрос ону үчүгэй хаҥалыы проектаах туох баар хаҥа ирдэбилгэ эппиэттэһэр здравпунктан хаалаан ити спец косторго тиийэ барта хаҥа ирдэбилгэ эппиэттэһэр объект үөһээ Бүлүү баар буолбута үчүгэй уонна тэбин билигин республика үрдүнэн сүүрбэ төрдүс сылга тиийэ Дөссө 15 аэропорт, аэродром улахан даҕаны, кыра даҕаны оҥоһуллуохтара. Ол курдук билигин Эдьигээн, Өлүөхүмэ, ити Дьокуускай аэропорда, Нерюнгри аэропорттара уже оҥоһулла оҥоһулланнар уже үлэ бара турар. Бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ уонна Якутлесресурс линиятынан эмиэ хаҥа ити объектар үлэҕэ киирдилэр. Бу баһаар, баһаар, ойуур баһаара биһи республикабытыгар бу кэнники сылларга элбээтэ. Ону утары киирсиигэ федеральнай киин дьаһайыытынан мин былырыын Владимир Владимирович Путиҥҥа били видеоконференция эмэ туруорсуутунан билигин элбэх техника кэлэн эрэр. Ол курдук бүгүн өссө үс техника бу үөһээ Бүлүү эмиэ кэлэннэр, кэлэр бу хайын уже үлэлээннэр, бу Үөһээ да Бүлүүгэ буоллун, атын да улуустарга биһиги бу ойуур баһаардарын аҕайатар туһалаахпыт. Кэнтик нэһилиэгэр бүгүн бу үтүө дьыала чэрчитинэн бэртээхэй үчүгэй спортивный зал тутуллан киирдэ. Ити спортивный зал тон эмиэ туох баар бу проега барыта биһиги условиятыгар сөпкө оҥоһуллан ирдэбилгэ барытыгар эппиэттэһэр. Онон бу республика үрдүнэн 1141 объект бу үтүө дьыаланан киирдэ. Уонна то биир хаамай бу үчүгэй буолар, бу объект тутуутугар барыта олохтоох кадрдар үллээннэр, бу объегы бэрт үчүгэй качестволаахтык түргэнник тутунар үлэҕэ киллэрдилэр. Мен куруук этем бу биһиги үтүө дьыаланан тутар объектарбытыгар хүннүнэн олохтоох нэһилиэнньэ үлэлиэхтээх. Хомойуох иһин билигин элбэх улууска тутуулара бу кэлии омук дьонноро ыыталлар. Ол түмүгэр бу биһи миллиардынан биэрэр харчыбыт 70 бырыһыана атын дойдуларга барар. Ол иһин бэйэтэ ситуацияны уларытаммыт бу олохтоох нэһилиэнньэ күүскэ үлэлээн, ити объектар үрдүк качестволаах тутулуннар, бу хамнас иһин барыта бу бэйэбит улуустарбытыгар хаалыахтаах. Ити өттүгэр бу Кэнтик нэһилиэгэ Үөһээ Бүлүү улууһа үчүгэй холобуру көрдөрдүлэр. Уонна бу бүгүн аан дойду үрдүнэн кинигэни тапталлаахтык бэлэхтээ диэн тапталы кытта бэлэхтээ диэн улахан акция бара турар. Ити акция аан дойдунан бу дьоннор бэйэлэрэ библиотекаларга кинигэ биэрэллэр. Мин бар библиотекалар бу билиҥҥи информационнай технологиялар хайдар бириэмэлэригэр хүппэккэлэр, наоборот дьаһайдар кыахтаналлар. Тоҕо диэтэххинэ манна бу көннөрү кинигэр ааҕар буолбакка, дьону түмэр, дьону холбуур, эдэр ыччаттан хаҕалаан бу хаастаах көлүнэ тиийэ дьону барытын түмэн үлэлиир кииннэр буолуохтаахтар. Бу Үөһээ Бүлүүгэ удук модельнай библиотека үлэлии олорор. Мин кыра эрдэхпинэ манна онтон бэрт элбэхтик сылдьыбыт библиотека. Ону билигин уже пристройданан, ремонтанан уларыйбыт буолан баран хем библиотека үчүгэй баатык үлэлии олоруттан киһи үөрэр. Оны мен бүгүн оттон мен кыттаммын бэйэм личный библиотека биттен аҕаламмын эмиэ биир манна кыайыы туһунан бу быйыл таххыбыт улахан пятитомнигы туттардым. Оны да кэлэр да сылларга мэһэн абар бурдук акциялар бараннар, биһи бу билиһекелербитин уйуохпутун наада, билиһекелербит хайдыахтарын наада. Тоҕо диэтэххинэ, мин этиэхпин баарабын бу чэбдигири сылыгар биһиги хоҕотох бу эт-хаан өттүттэн доруобуйара буолбакка, киһи ис туруга доруобай буолуохтаах, культуралаах буолуохтаахпыт. Онно хайаан да бу библиотекалар эмиэ бэйэлэрин вкладтарын киллэриэхтэрэ диэн эрэнэбин.